6 listopada 1950 roku. Pierwszy występ. Posypały się entuzjastyczne recenzje. W sali Państwowego Teatru Polskiego w Warszawie nie było nikogo, kto by się nie oparł czarowi i ujmującemu wdziękowi młodości, poetyckiemu pięknu melodii ludowych, czy też niespożytemu temperamentowi zadzierzystego zespołu Mazowsze. Rozpoczął się triumfalny pochód mazowieckiej piosenki i tańca przez Polskę. Mazowsze jest na ustach całego kraju.